Ik ha keazen foar it gedicht Heit fan C.O. Jellema yn de oersetting fan Teake Hoekema, omdat dat gedicht dúdlik makket de fergonklikheid fan it libben. It gedicht is skreaun krekt, of krekt sân jier foar ús trouwen. Us heit wie doe ek slim siik en dat spile op 'e achtergrûn altyd mei. Heit. Fan 't gebeart dat ienris it wurd fan God klear ûnderstreke, bleau hast neat oer. It pantsje trille. Hy krige it kopke amper mear omheech. In muoltsje tee. Syn eagen lykwols waarden grutter, sa leech dat alles wat er seach der spoarleas yn ferdwûn, in boaiemleaze saad. En wylst ik nei him seach, ferpopke er ta in frjemd, in ding, in neare húl. Op 't lêst, boppe rookleaze snie, in wite flinter dy't mei de winter him gjin rie wit. Sa rekke er klear foar de dea. It gedicht jout oan dat libben en dea mei mekoar ferbûn binne. Dy tsjinstelling dy rint troch it hiele libben troch en dêr moatte wy ús ek fan bewust wêze. En it net fuorttriuwe, mar sa is it libben, dea en nij libben.